Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jai Srimad Bhagavatam Ki Jai. Which verse is it? 38? Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayam Udiraye Yogeshvara Uchu Krayan Na Tenyo Asti Amutas Twai Prabho Vishwatmanikshin Na Pritag Ya Atmana Atapi Bhaktesha Tayo Padavatam Ananya Vrityanu Grihyana Vatsala Yogeshvara Uchu Prayanatenyosti Amutastai Prabho Vishwatmanikshena Pritagna Atmana Atapi Bhaktyeshu Tayo Padavatam Ananya Vrityanu Grihana Vatsala. Okay, someone else. Yogeshvara Uchu Prayana Devyostya Amutasvai Prabhu Vishwatmanishena Pritagya Atmana Athapi Bhaktesha Tayo Padavatam Ananya Vidyan Tenyosti Amutastvai Prabho
Vishwatmani Kshena Pritagya Atmanaha Atapi Bhaktyesha Tvayopadabatam Ananya Vidyanu Vatsala. Are you struggling with joint pain or arthritis? If so, Ananya Vidyanu Vatsala. I remember long ago I was in traveling Sankirtan, I was calling the temple. And I asked for temple president, and I think it was Sridhar Nandamurti answered, but he said, he's in the temple, but I don't think there's a phone in the temple. Because there was only one phone, in the office. And the Radha Damodar traveling, and Tamal Krishna would talk to everybody every day, but he had to stand in a phone booth, stand outside and snow blowing on his feet and sit in a phone booth. Now everybody has a phone and they ring constantly. And they jump up in the middle of class. If you did that in a movie theater or something, or if you did it on the train in Japan, they'd just throw you out. Get out. If you want to talk on your phone, you got to go in between the cars. In China, they shout on the phone. They're talking to their friend in the back from the front. Right. The great Yogishvara, the great mystics, At Uchu said, Prayan, very dear, not, te, of you, anya, another, asti, there is, amuta, from that, Twai, in you, Prabhu, dear Lord, Vishwa Atmani, in the super soul of all living entities, Ikshat, see, not, Pritak, different, Ya, who, Atmana, the living entities, Atta Api, so much more, Bhaktya, with devotion, Isha, O Lord, Tvaya, with it, Apadavatim, Upava, of those who worship, Ananya Vritya, unfailing, Anugrahana, favor, Vatsala, O favorable Lord. The great mystic said, dear Lord, persons who see you as non-different from themselves, knowing that you are the super soul of all living entities, are certainly very, very dear to you. You are very favorable toward those who engage in devotional service. Accepting you as the Lord and themselves as the servants. By your mercy,
You are always inclined in their favor. Purport. It is indicated in this verse that the monists and the great mystics know the Supreme Lord is one. This oneness is not the misunderstanding that a living entity is equal in every respect to the Supreme Personality of Godhead. This monism is based on pure knowledge as described and confirmed in Bhagavad Gita. Priyohi Gyani no Chartam Aham Sach Mama Priyaha. 7:17. Somebody look that up. The Lord says that these who are advanced in transcendental knowledge and know the science of Krishna consciousness are very dear to him, and he also is very dear to them. Those who are actually in perfect knowledge of the science of God know that the living entities are superior energy of the Supreme Lord. This is stated in Bhagavad Gita, 7th chapter. The material energy is inferior and the living entities are superior. What verse is that? Kana? Bhumirapalnavayo kamanuvarevacha hankarayate mabhina prakritasita paryayamita sanyam prakritim vidiveka jiva bhuta mahabaho yayedam daryate jagat. You know that. That's the translation. There's the 5 elements, but above that is the living entity who's struggling, exploiting the elements. Superior. Parayam mitostamyam prakritim vidime param. Jiva bhutama. Energy and energetic are non-different. Therefore, energies possess the same quality as the energetic. Persons who are in full knowledge of the personality of Godhead, analyzing his different energies and knowing their own constitutional position, are certainly very, very dear to the Lord. Persons, however, who may not even be conversant with knowledge of the Supreme Personality of Godhead, analyzing his different energies and knowing their own constitutional position, are very, very dear to the Lord. Persons, however, who may not even be conversant, but always think of the Lord with love and faith, feeling that he is great and they are his parts and parcels, even his servitors, are even more favored by him. The particular significance of this verse is that the Lord is addressed as Vatsal. Vatsal means always favorably disposed. The Lord's name is Bhaktavatsal. The Lord is famous as Bhaktavatsal, which means that he is always favorably inclined to the devotees, whereas he is never addressed anywhere as Gyani Vatsal. Om Gyana Timirandasya Gyananjanasya Chaksuramilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Caitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Adati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunath Tanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Sadhutam Padijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitamscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishnaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swamini Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desatarane Vanchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhya Eva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. That's such a huge crowd. They all stayed overnight in this place. Tapasya. Congratulations. So,
Yani Vatsal. Krishna says in chapter 18, Bhakti Mama Vijananti. Only by devotional service can one come. คริชนาได้ตรัสไว้ในบทที่18นะคะในบทกีตาว่าเฉพาะบล็อกที่เท่านั้นหรือการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยถึงจะได้รู้ถึงคริชนา So one lecture Prabhupada said, he never said, Jnana Mama Vijananti. ในปาฐกถาครั้งหนึ่งนะคะชิลประภุปาบอกว่าไม่เคยคริชนาไม่เคยบอกว่าญาณนะหรือว่าจากความรู้ถึงจะได้รู้จักคริชนาแต่บอกว่าการอุทิศตนเสียสละเท่านั้น So many people, I was at one Hindu temple and the speaker was saying the Bhagavad Gita is all about Gyan, nothing else, มี just ครั้งหนึ่ง knowledge, มีครั้งหนึ่งในวัดนะคะ not Bhakti. มีครั้งหนึ่งเนี่ยมีคนหนึ่งในวัดเนี่ยได้เคยพูดว่าบาวักีตาเนี่ย พูดเกี่ยวกับญาณนะไม่ได้เกี่ยวกับพระเจ้าอันนี้เป็นคนข้างนอกนะในวัดของคนฮินดูเขาพูดอย่างนี้ When he finished speaking, he asked for questions. He asked for questions, เขาถามคำถาม and he had a friend ready, and the friend said, so is the purpose of Bhagavad Gita to become Krishna? แล้วมีคนหนึ่งถามว่าจุดประสงค์ของบาวักีตาเนี่ยคือเราจะเป็นคริชนาหรือเปล่าหรือได้เป็นเหมือนคริชนา Yes, that's it, that's the whole idea. You're right. แล้วคนนั้นก็บอกว่าใช่นั่นแหละถูกต้องเธอเก่งมาก But it never says that in Bhagavad Gita. He was supposed to be a big scholar of Bhagavad Gita. ความจริงแล้วเขาเป็นนักแบบคนที่เก่งเกี่ยวกับบาวักีตามาก Because Radharani never wanted to become Krishna. ราดารานีเนี่ยไม่เคยอยากที่จะเป็นคริชนา Hanuman didn't want to become Ram. หนุมานไม่เคยอยากที่จะเป็นพระราม On and on like that. Lakshmi doesn't want to become Narayan. และพระ wanna be separate so they can ไม่เคย serve. อยากจะเป็นพระนารายณ์พวกเขาคือแตกต่างกัน So I was there with, and then we started defeating that. มาได้ก็อยู่ที่วัดนั้นด้วยแล้วมาได้ก็เริ่มที่จะโต้ตอบ So he said, this is a very important topic, but we don't have time this week. เขาเลยก็บอกว่า We'll talk about it next week. But สำ we คัญ weren't มาก going to แต่ be ว่า there. เราไม่มีเวลาเดี๋ยวเรามาคุยกันครั้งหน้าแล้วกันเขาก็ตัดบทไปแบบนี้ This is Krishna's mystic power, that they can read the Bhagavad Gita, but they don't even know anything of อัน it. นี้ความจริงเป็นเหมือนกับกลมายากลของคริชนาว่าคนเนี่ยอ่านบทกีตาได้แต่เขาไม่มีวันที่จะรู้ได้เลยว่าคริชนาต้องการอะไร Krishna can hide from them because they're envious คริ people. ชนาสามารถที่จะแอบจากพวกเขาได้ก็คือหลบซ่อนไม่ให้เขารู้ตัวตนที่แท้จริงของคริชนา So they can so-called teach Bhagavad Gita. Sometimes they get a big audience, but they say it's not Krishna. That something else is speaking. Krishna is just an illusion. เขาอาจจะพูดกับคนมีผู้คนฟังมากมาย แต่เขาก็จะสรุปว่าบทกีตาเนี่ยไม่ใช่คริชนา But everybody knows it's Krishna. You know, the Mahabharata, everybody knows it's แต่ทุก Krishna. คนความจริงเนี่ยก็รู้ว่ามหาบารตคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นแล้วรู้ว่าคริชนาเป็นคนแต่ง But they say it's not really Krishna. That Krishna is just like a puppet and something else, some spirit behind. แต่พวกเขาจะไม่เชื่อว่าคริชนาพูดเขาจะคิดว่าคริชนาเป็นเหมือนกับหุ่นที่มาอันนี้แต่ความจริงเนี่ยมีสิ่งที่ลึกลับมากกว่านั้นสิ่งที่เป็นทิพย์อยู่เบื้องหลังไม่เชื่อว่าเป็นคริชนาแต่พวดีตาจริง So that's why Vyasa always puts Sri Bhagavan Uvacha. ๆเพราะฉะนั้นพวกเราทุกครั้งจะมีเขียนอย่างนี้ว่าชีบากวานอุวาช Bhagavan is speaking, but that Bhagavan is Krishna. Everybody knows. บากวานเป็นคนตรัสขึ้น But they can't see. แต่ว่าเขามองไม่เห็น Krishna is the supreme เขามองไม่เห็น Yogeshwara, a mystic, ไม่รู้พระเจ้าสูงสุด illusionist they call them. Magicians now, they do magic too. นักมายากลนะคะก็จะทำกลขึ้นมา มันเหมือนกับความหลงทำให้เราไม่รู้สิ่งที่มองเห็นอยู่จริง They can make you see something that's not there. They can make you not see something that is there. นักมายากลจะทำให้เราเห็นสิ่งที่มันไม่อยู่ตรงนั้น หรือไม่เห็นสิ่งที่มันอยู่ตรงนั้นได้ They do, quite amazing things. เขาก็จะทำสิ่งที่แบบอัศจรรย์หลายอย่างนี่เป็นแค่ความหลง People pay big money to get more illusions. คนเนี่ยจ่ายเงินเยอะมากเลยเพื่อที่จะไปหลง But they're already in so much illusion. They're already in so much illusion already. ผู้ชมเนี่ยได้รับความหลงมากมาย
So Krishna, the purpose of Bhagavad Gita, to get it out of illusion, Sorry, Maharaj. to get us free from illusion, so we can see. จุดมุ่งหมายของบทกีตาเนี่ยคือให้เราเป็นอิสระจากความหลงทั้งหลายเหล่านี้ So that in the purport he refers to chapter 7, verse 17 of Bhagavad Gita. บทที่7สโลกที่17ของบทกีตา Tesham gyani nitya yukta eka bhaktir vishishyate priyo hi gyani no chartam aham sacha mama priya. Of those, the one who's in full knowledge and who is always engaged in pure devotional service is the best. For I'm very dear to him and he is very dear to me. ใน7.17บทกีตานะคะคริชนาก็ตรัสว่า So we saw some pictures last night. At first, there's four kinds of people don't surrender to Krishna. ในเมื่อวานมาได้ให้ดูไปว่ามีบุคคล4ประเภทที่จะไม่ศิรราชต่อคริชนา Mudo yam, the foolish people. คนโง่เขลา Maya pritagana, คน those ที่ถูกความ They have รู้ knowledge. ถูกความหลงขโมยไป who are stolen by illusion. คนที่ถูกความหลงขโมยความรู้ไป Duskritina, ดูสคริปต์นะ they have merit, they're intelligent, they're rich, but they use it all wrong. มีคนมีความรู้มีเงินแต่ว่าเขาใช้ความรู้แล้วก็เงินทองไปในทางที่ผิด Do all bad things. ดูสิ่งแต่ทำสิ่งที่ไม่ดี Next life they'll lose it all. And then those who are complete demons, asuram bhava, they don't surrender. พวกนี้จะไม่ศิรราชต่อคริชนา Then four kinds of pious people do. แล้วมีคนที่มีบุญ4ประเภทที่จะศิรราชต่อคริชนา Those who are needing money, they're just sick, they're distressed, they come to religion. Mostly that. คนที่ต้องการเงินคนที่ไม่สบาย So many so-called religious leaders, all they do is say you'll get rich or you'll get healthy. ก็มีคนที่เป็น Give all your พวก money. นักปราชญ์หรือพระมากมายเนี่ยจะบอกเราว่าให้เธอมีสุขภาพดีขึ้นมีเงินเยอะๆมีเงินมีทองไหลมาเทมา We have those in Thailand. มีอย่างนั้นที่ประเทศไทยไหม Monks so who many promise that. so many มาแล้ว Everywhere, everywhere right? ที่ประเทศไทยเราก็มีพระหรือว่ามีนักบวชแบบนั้นที่ You'll win the ให้ lottery. พรแบบนั้นอย่างเดียว We saw one guy, I don't know if he was a really monk or not, at the spiritual fair one year. He sat down and he just sold lottery tickets or something. There was a big line and then he left. And lots of money. เห็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นไม่รู้ว่าเป็นพระหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนกับคนที่แบบปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยมานั่งอยู่แล้วก็ขายลอตเตอรี่ But all those แล้ว things ก็ are มีคน against, มาต่อแถวซื้อเต็มแล้วเขาก็เก็บเงินไป it's all against the rules of the monk. ความจริงมันผิดกับกฎที่มีไว้ในบทกีตา But they say in the name of Jesus, you เขาพยายาม get อ้า rich. งพระนามของพระเจ้าว่า Jesus หรือพระเยซูตรัสว่าแบบนี้แบบนี้ It's Kali Yuga. อันนี้เป็นกาลียุคนะเขาก็ But จะอ้างใน Prabhupada, นามศาสนา he only said, what do you get from chanting? Somebody asked. มาได้บอกให้พวกเราตอบว่าพวกเราได้อะไรจากการสวดภาวนา Hare Krishna Because, other people promise so many things. บอกว่ามีคนสัญญามากมาย Over by Lumpini across there's one Japanese so-called Buddhist thing, Nishwan Shosho or something. One of those. So they have that mantra, Nam Myoho Rengyo Kyo. Supposed to Japanese summarize the entire Lotus Sutra. One little mantra they chant. มีบทมนต์เล็กๆบทหนึ่ง And they say you'll get rich, you'll get beautiful, you'll ของคนญี่ปุ่นเขาบอก get a PhD, ถ้า honorable สวดอันนี้จะ PhD. เรียนจบปริญญาเอกจะสวยจะ So ร many วย things. จะโชคดีแล้ว The shape of your head will change. ก็หัวเนี่ยจะเปลี่ยนรูปเพื่อจะดูดีโอ้โหทุกอย่าง Play ไม่ต้องไปศัลยกรรม Mozart. So when I was distributing books in LA, I met one of those. มีครั้งหนึ่งมาได้ไปแจกจ่ายหนังสือที่ LA แล้วเจอคนหนึ่ง And he was telling me, you should chant this mantra. I said, why should I do that? แล้วเขาก็บอกว่าสวดมหามนต์บนนี้ He said, I did, and I got a girlfriend, I got a new car, I got all these things.
แล้วเขาก็มาบอกมา I gave ว่า up ฉัน all มี those. แฟ I น don't เลย want พอสุดปุ๊บได้รถใหม่ได้นู่นใหม่ Hare Krishna. But so they asked Prabhupada, what do you get from chanting Hare Krishna? มีคนหนึ่งถามโปรบาว่าเราจะได้อะไรจากการสวด Hare Krishna Can I get a promotion? ฉันจะได้โปรโมชั่นไหมหรือว่าเลื่อนขั้น Is my son going to get into Harvard? ไปมาเรื่อยๆ อ๋อ They want the blessings, คือ Ashirvad. จะได้พรอะไร Prabhupada said, you get more chanting. น่าจะสวดมนต์เลยก็จะได้การสวดมากขึ้นแค่นั้นเอง He never promised any other benefit. โปรบาไม่เคยสัญญาว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรอย่างอื่นนอกจากการสวดภาวนา But when someone who knows Krishna fully, this how many times in Bhagavad Gita Krishna says it. แต่เวลาที่คนหนึ่งได้รู้จักคริชนาที่แท้จริงแล้วเนี่ย That when someone really knows him, then they'll engage in very strong devotional service. ในบทกีตาเราพูดหลายครั้งว่าใครที่รู้จักคริชนาจริงๆแล้วก็ปฏิบัติการที่เป็นสำหรับรับใช้อย่างดี Unbreakable vow. แล้วก็รับคำสาบานที่ให้ไว้โดยที่ไม่ให้มันแต่ก็คือตั้งมั่นและทำให้ดี When Hari Vilas Prabhu first met Prabhupada, that was maybe 1972 or 71. What is progeny Hari Vilas. ฮาริวิลาสโปรจิเจอโปรบาที่ปี 19 He asked Prabhupada, what is humility? เขาโปรจิเนถามโปรบาว่าอะไรคือ But การ we get ถ่อม that ตน question a lot. How can I be humble? ก็คือถามว่าผมจะเป็นคนถ่อมตนได้ยังไง He said, when you know that you have absolutely no hope, nothing except Krishna. โปรบาก็สอนว่าเหมือนกับตอนที่เธอคิดว่าเธอไม่มีความหวังอะไร ไม่มีอะไรสักอย่างไม่มีบ้านนอกจากคริชนาเธอไม่มีอะไรเลย Like I told Draupadi yesterday. Draupadi. และเหมือนกับโดรปดีพระนาง And she was calling all her husbands, all ตอนแรก powerful. เนี่ยตอนที่จะถูกดึงสายก็เรียกสามีเรียก You ค know, น for เรียก some reason they couldn't help her. ไม่มีใครที่จะ Even ช่วยเธอได้ Bhishma and Drona, nobody would help her. ไม่มีใครที่จะช่วยได้เลยถึงแม้ทุกคนนั่งในตรงนั้น But when she realized, okay, nobody's going to help me, แต่ตอนสุดท้ายตอนที่รู้แล้วว่าโรบดีรู้แล้วว่าไม่มีใครช่วยได้แน่ๆ then she couldn't help herself. แล้วก็ช่วยตัวเองก็ไม่ได้ด้วย Then she, and then Krishna immediately helped. ก็เลยยกมือสองข้างขึ้นแล้วก็ขอ So that's- ความช่วยเหลือจากคริชนา When we understand it's not like we just do certain things and then we'll get back to Godhead. เราควรเข้าใจว่าไม่ใช่เราทำแค่นี้บางอย่างแล้วเราจะกลับไปหาคริชนาได้ We learn to, chant every day or, go to Artik every day. We want to do those things, but that's not, just doing it and being proud of it, that doesn't work. ไม่ใช่ว่าเราจะสวดมนต์ครบทุกวันหรือว่าทำอาราติปีทุกวัน เราควรจะทำแต่เราไม่ควรที่จะคิดว่าโอ้ฉันทำดีแล้วอย่าคิดว่าแค่นั้นจะกลับไปหาคริชนาได้ False ego is very powerful. การที่เราอาหังการคิดว่าตัวเองเก่งแล้วดีแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ I saw a little video yesterday or a few days ago. This typhoon hit this Osaka. You see that? And it was just, ใต้ฝุ่นเนี่ย there's the wind. พายุใต้ฝุ่นมามันเป็นลม Typhoon. I don't know what you call it here. You don't have it ใต้ here. ฝุ่นเนี่ย They have here? No we don't have it. Yeah, Thailand doesn't have any. Only tsunami. Yeah, not very much. And that can't hit. But anyway, the wind was so strong. มันความอาหังการมันเหมือนกับพายุใต้ฝุ่นว่าลมนั้นมันจะมีพลังมาก Buildings were falling over and มันจะค่อยๆเริ่ม cars were just blowing sideways, on their tipped over and then just going, down the road. ขนาดรถแบบจะโดนดูดเข้าไปเลย I went in the park after there was so many broken trees. Big มา trees ไปใน just สวนสา broken. ธารณะหลังจากที่มันเกิดพายุใต้ฝุ่นเราโอ้โหเห็นแบบความหายนะเยอะมากมีอะไรพังเยอะมาก So that's just a little like a sneeze from Vayu, just a little. Nothing. Very small. Vayu มันเหมือนกับแค่การแฮชชิวอะเขาเรียกว่าอะไรจาม can do จาม so ของ much พายุ damage. นิดเดียวก็ The tsunami, there's the same thing. There's สึนามิ buildings ก็เหมือนกัน that
I didn't see any movie of Phuket, but in Japan, it looked like just some waves coming all of a sudden, just มาเห็นว่ามันเหมือนเป็นแค่แบบ all the cars and trucks Me and buildings, clean, everything like just a floating quiet, away. รถบรรทุกใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยหลายๆอย่างทุกอย่างพวกรถก็โดนกวาดเรียบ When they had that earthquake in Kobe, I was in Tokyo, we saw it on ที่ television. โตเกียว It only lasted 20 seconds. มีแค่ So many buildings that fell over. แค่20 วินาทีที่โตเกียวเนี่ยแผ่นดินไหว That, ตึกใหญ่ๆก็ล้มลงมาพังทลาย like the highways we have here up above, 1.5 miles just fell เหมือ over. นกับทางด่วน All the trucks fell off. ยาวมากแต่พอแผ่นดินไหวเดี๋ยวพลึบตกลงมาหมด But the mind is much more powerful, แต่ว่า most powerful จิตใจของเรามีพลังมากกว่านั้น in all our troubles because of the uncontrolled mind, ที่เรามีปัญหาทุกอย่างก็มาจากจิตใจที่เราควบคุมไม่ได้แค่นั้น knocking us here, knocking us there. The mind is so powerful. จิตใจเรามีพลังมากที่สุด But if we let Krishna take over, then we can. ถ้าเราให้กฤษณะเป็นคนควบคุมจิตใจเรา So if one is fully understanding Krishna, the most dear to Krishna, ใครก็ตามที่เข้าใจกฤษณะทั้งหมดก็จะเป็นบุคคลที่กฤษณะรักมากที่สุด then they disengage in Krishna's service. แล้วคนนั้นเนี่ยก็จะเพียงแค่ปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้เท่านั้น That's humility. อันนั้นก็คือการทำ Knowing my only hope is mercy. คิดว่าตัวเองเนี่ยมีหวังเดียวคือพระเมตตาจากกฤษณะนั่นคือการทำบุญ By trying to do things properly, we attract the mercy. การที่เราพยายามที่จะทำสิ่งต่างๆในการรับใช้กฤษณะให้ดีที่สุดเนี่ยนั่นแหละคือการที่เราจะได้รับพระเมตตา Not that we just sit down and wait for the mercy. Not that we say, okay, I'll just wait for mercy. ไม่ใช่เราจะบอกว่าเดี๋ยวรอพระเมตตาแล้วกันแต่ไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้ You have to be trying. เราควรพยายาม And then Krishna appreciates our efforts. และกฤษณะก็ Not that we can do anything perfectly. กฤษณะก็จะเห็นด้วยถึงความพยายามของเราไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรเลย But when we do it trying to please Krishna, then he gives the mercy. แต่เวลาเราทำเพื่อที่จะให้กฤษณะมีความสุขทำให้กฤษณะจริงๆเนี่ยเราก็จะได้พระเมตตา So we don't have to do, like you don't have to give huge money if you don't have it. การรับใช้ไม่ใช่การที่ต้องให้เงินเยอะๆกับกฤษณะไม่ใช่แบบนั้น If these rich people, they're billionaires, they have $100 billion, right? Many people. มีคนเยอะมากรวยแบบหลายพันล้านดอลลาร์ So they give charity, เขาจะทำบุญไปตามองค์กรต่างๆการกุศล $100 million. So to us, oh, that's so great, but for 1 them, it's แสนดอลลาร์ it's like you give 1 one แสนล้านดอล baht. ลาร์เยอะมากแล้ว Not คน even จะ that. คิดว่าโอ้โหดีมากเลยให้เงินเยอะทำบุญเยอะ You know, แล้วสำหรับเรา it's แต่ for ว่า them. สำหรับเรา สำหรับเราคิดแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับเขามีเยอะเหมือนกับเราให้1 บาท อ๋อ They make a profit by giving. แต่ความจริงที่เขาทำบุญเนี่ยเขาได้ประโยชน์เขาได้กำไร They get a good reputation. เขาจะได้การ They save คน taxes. เชื่อมั่นที่ดีคนก็จะคิดว่าเขาดีทำบุญ So Krishna, he says that's what the demons do. คริชนาบอกว่านั่นน่ะพวกมารชอบทำอย่างนั้น Yajante nama yagyaste. They'll do a yagya in name only. ที่ทำเยอะแยะเนี่ยเพื่อที่จะได้รับชื่อเสียงเท่านั้นเพื่อที่จะแสดงโชว์ให้เห็น Give a big donation somewhere. ให้เงินทำบุญเยอะ But only for a show. ๆความจริงไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆหรอกแต่เพื่อที่จะโชว์เท่านั้น But a very poor person, they give what they have and sacrifice, and Krishna give alms. แต่คนที่จนไม่มีอะไรพยายามเสียสละแม้ว่าตัวเองมีนิดเดียวก็ทำเพื่อกฤษณาให้กฤษณาเนี่ยกฤษณาจะให้พระเมตตา So we need the mercy, but we have to work for it. เราต้องการพระเมตตาทุกคนเลยแล้วเราก็ต้องพยายามทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะได้รับพระเมตตา And Krishna's he's very merciful. กฤษณาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีพระเมตตาสูงสุด And Radharani is the energy of his mercy. ราดานีเนี่ยเป็นพลัง Krishna แห่ is ง the ความ ocean เม of ตตาข mercy. องกฤษณาพลัง Karuna พระมหาสมุทรแห่งพระเมตตาของกฤษ Karuna ณา Sindhu, ocean of mercy.
เป็นพระมหาสมุทรแห่งความเมตตา Radharani is Karuna Shakti. She's the energy of the mercy. แต่ราดานี้เนี่ยเป็นพลังอันนั้นแห่ And งความเมตตานั้น in Japan, they have signs on the train, the back of the seat. It says, I can't remember all the Japanese. Put your phone on the manner mode. ที่เจแปน It นะครั has one button that turns off the ringer. ในรถไฟเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่า Manner, ปิดโทร the ศัพ manner ท์ mode. ในโหมดแห่งมารยาทอะ Other phones, it's not quite so easy to turn off the ringer. iPhone is easy. ไม่จำเป็นต้องปิดหมดแค่ล็อก You ข้าง just ๆ click this little button on Yes. it. It's not that hard. So you can just turn off, leave it on vibration, and if you're expecting a call from life, a very important call, you can still know that. ถ้าเราคิดว่ามีโทรศัพท์ที่สำคัญมากก็ให้เปิดสั่นเอาไว้ Anyway, that's another thing. That many people now, they're trying to raise their child, and the child never sees one of these things. When they're small children. They never see a มีหลายคนพยายามที่จะเลี้ยงลูกแบบไม่ให้ใช้โทรศัพท์ see all the little kids, they're all ตอนนี้เด็กตัวเล็กทุกคนดูโทรศัพท์ playing games. เล่นเกมใช้โทรศัพท์ And on the plane, if you walk up the aisle, half the adults are playing games also. ไม่ใช่แค่เด็กนะคะผู้ให Those ญ่ things ก็เล่น with เก all ม the นะ stuff falling down and you keep, so they're so frustrated. พวกเขาแบบว่าช่วงนี้เครียดมากก็เลยต้องเล่นเกมจริงตั้งใจเล่นจนเครียด And they're all addictive. Well, how It's big, designed man? to- People get addicted, they can't put it down. ค All น of แบบจะ it. ติดจนไม่หยุดเล่นไม่ได้ So you have to be very careful. เราต้องระวังมากเรื่องโทรศัพท์ Think back, how did we live before? เพราะเราคิดย้อนกลับไปคนเขาอาศัยอยู่ในสมัยก่อนตอนไม่มีโทรศัพ At ท์ least I lived without it. I was all excited, I remember when I was in high school, มาได้โชว์ก็ไม่เคยมีโทรศัพท์เลย เวลาได้โทรศัพท์ตื่นเต้นมากครั้งหนึง when they invented the push button telephone. Before we had to, แต่ก่อนต้องเป็นแบบนี้กดแล้วก็ you have to keep waiting for it, แล้วก็รอนานมากกว่าจะเรียกมันได้ Then all of a sudden it could beep, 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 beep. Ooh, wow, this is หลัง fantastic. จากนั้นก็กดเปลี่ยนปุ่มเป็นกด And then we'd go to the science fair, and they'd say that they're going to ไป make งาน a วิทยา phone, ศาสตร์ครั้งหนึ่ง that you can carry around with you, and you can see the people you're talking to. That was back in the 50s, and so long it never happened. So you think never going to happen. ตอน Now มีครั้งหนึ่ง they ไป really have มี it. ครั้งหนึ่งนะไปสมัยก่อนแต่เขาเคยบอกว่าเนี่ยจะมีโทรศัพท์ที่มองเห็นคนได้เดียวแล้วมาก็คิดว่ามันจะไม่มีวันเป็นไปได้ Dick Tracy had the two-ray wrist radio. That was all fantasy, but now they have a smartwatch, สมาร์ทวอชตอนนี้เราก็มีนะคะโทรศัพท์ได้ smartphone. สมาร์ทโฟน Stupid people. But the phone, it can be very advantageous because you can have all the books and แต่ lectures. ความจริงโทรศัพท์ก็ให้ประโยชน์เราได้หลายอย่าง เราสามารถอ่านหนังสือได้ฟังคิวทานได้ Govinda Maharaj was in China. กูเป็นมหาชุที่ประเทศจีน They took him to one of these Buddhist restaurants that has like 100 different vegetarian things. They have many Buddhist restaurants. They have so many ที่ things. ประเทศจีนเนี่ยมีอาหารร้านอาหารเจของชาวพุทธเยอะมาก And one Chinese girl, she wasn't a devotee, she said, "Oh, I know you at Govinda Maharaj." แล้ววันผู้หญิงคนจีนคนหนึงก็บอกว่าฉันรู้จักเธอ And he was shocked. พระโกวินดมา And โก Bibi โกวินด Govinda. มา And he said, "What?" And she took out her รู้จัก phone ได้ and ไง had his kirtan. แล้วก็เปิดโทรศัพท์บอกนี่ไงคุยความเพียรแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้เป็นสาวกนั้นแต่รู้จัก So, it can be very valuable. มันการใช้โทรศัพท์ก็จะอาจจะเป็นประโยชน์มากก็ได้ But you have to be careful. Very tricky ระวัง thing. แต่ระวังให้ดี But devotees are flooding it with
Krishna conscious things now. Like that, she's not here selling Bhagavad Gita online. Many people sell a lot of books บอกว่า online. ที่เราบอกว่าจะขายโรยกีตาร์ในร้านแบบไลฟ์อะไรนี้ก็มีคนขายแบบนั้นหลายคน In China, most of the devotees, they first met devotees online. ที่ประเทศจีนเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาเป็นสาวกก็คือมาจากในพวกอินเทอร์เน็ต So everybody should be preaching. ทุกคนควรที่จะเผยแพร่ช่วยกันเผยแพร่ There's so many things, right? Twitter and Instagram, มี Facebook. IG มี Instagram มี IG มี Twitter มีหลายอย่างเราก็ใช้พวกนี้ในการเผยแพร่ได้ And it's 99% garbage that the Krishna can be there. So many. ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระมาก 99% ในการใช้โทรศัพท์แต่ว่าคริชนาก็เราสามารถทำให้คริชนาอยู่ตรงนั้นได้คือใช้คริชนาเป็นศูนย์กลางได้ I was at the ISKCON Desire Tree ตอน office นี้เรามี ISKCON Desire Team That was มีเว็บไซต์อันนี้ more than a year ago. นานมากแล้ว They had just got an award from YouTube แล้วเขาก็มีใน YouTube ก็มีเยอะมาก that they had 100,000 followers. อ๋อได้ High Award ด้วย ISKCON Design ได้รับ Award ได้รับรางวัล They had มี 100,000 คน followers. ใช้100,000มีคนใช้มากกว่า 100,000 แล้วก็ They had a ใช้ plaque. เลยได้รางวัล But actually at that time they already had 250. แต่ตอนนั้นได้ประมาณ 200,000 กว่าคนแล้ว แต่ได้รับรางวัลของ Now ผู้ they ใช้มากก probably ว่า have, 100,000 they must have much more. And they have like so many 25 or 30 devotees just constantly editing videos. มีสาวกประมาณ25 หรือ 30 คนจะมี Conscious stuff. เขาจะช่วยกัน edit ช่วยกันทำให้ ISKCON Design ที่เว็บไซต์เนี่ยทำให้ดีมีสาวกประมาณเกือบ 30 คนช่วยกันทำ And they get 500,000 minutes of video downloaded every day. 1/2 million 500,000 minutes. 500,000 วิดีโอใหม่ๆใช่ไหมที่เขาให้ดาวน์โหลด People download it. มีคนดาวน์โหลดอ่ะ 500,000 คนทุกวัน And he said the way more than half of the followers, how they find them. If you use YouTube, right? ถ้าเราใช้ YouTube Anybody use YouTube? everyone So if you go, I want to hear Caitanya Caritamrta, right? ถ้าเราไป YouTube เราเขียนว่าฟังคีร์ตันของกัตมการมาราช Then you'll get that, but then on the side they have you might like these. เราจะได้อันนั้นก็จะขึ้น So มา some is ข้างๆก็จะ ISKCON, มี some is Maya, some is total nonsense, some is Maya bodies. จะมีหลายอย่างขึ้นมามีมาวดีมีมายามีอะไรมีเต็มไปหมด But same thing, people are looking for Sai Baba or whatever. ใช่บาบาแต่บางคนอาจจะ But then on the คนหา side บาบาแต่ข้าง They'll find Hare Krishna. ๆอาจจะมีฮาริคริชนาก็ได้ Check that. แล้วก็ Oh, I like เช็คใหม่ that. So more than half the people, that's how they find แต่ it. ว่ามากกว่าผู้คนครึ่งหนึ่งเนี่ยมาแบบอย่างนั้น So the more that, so they made a big campaign to just put so many things. เขาก็ทำแคมเปญใหญ่เพื่อที่จะใส่อะไรวิดีโอหลายๆอย่างเนี่ยลงไป They interview so many devotees, how I came to Krishna consciousness, แล้วก็ why มี I stay in มี Krishna วิดีโอหลาย consciousness. อย่างว่ามาเป็นกิจนิสนึกได้ไงมาอยู่ So there's so many Hare Krishna things, มีฮาริกิ So มี many เรื่องราวเกี่ยวกับ classes. ฮาริกิชนาเยอะมาก so many kirtan, มีคีร์ตันเยอะ movies. มาก So, that we need more in Thailand. To do something. เราต้องการแบบนี้เยอะๆในประเทศไทยนะคะช่วยกันทำด้วยนะ But it's, so even in China they don't stop. They stop many things. ที่เมืองจีนเนี่ยความจริงเขา You เคร่ง can't มาก Facebook. ในการเผยแพร่เขาจะไม่ค่อยให้เผย You แพร่ can. You have to pay. แต่เรื่องเกี่ยวกับในออนไลน์เนี่ยเขาไม่หยุดคือให้ทำได้ Ordinarily, no Facebook, no YouTube, no Google. ทุกคนใช้ Google ใช้ Facebook ใช้ It's อ๋อ all ไม่มี banned. ไม่มี Facebook YouTube Google Many things. But they never stop the devotees. อ๋อ The
Devotees have many web pages and selling books and they never stop. But devotees have แต่ other แต่ดิวติสาวกก็สร้างเว็บไซต์ขึ้นมา They have their WeChat. มี WeChat Like here, everybody has WhatsApp. yes Line here Line. we use Line But they have WeChat. It's WeChat. bigger than Facebook. WeChat มันใหญ่กว่า Facebook อีก It does everything, so all the devotees can do it. And they throw so much stuff around. So there's so many ways that devotees can get together now without traveling. And it doesn't cost anything. มีวิธีทางหลายอย่างที่เราจะอยู่ด้วยกันแล้วก็เผยแพร่ด้วย You know, it costs something to go somewhere and chant. But the internet, you have it already. เราเสียตังค์ที่เราจะไปไหน แต่บางทีอินเทอร์เน็ตเรามีอยู่แล้วเราก็ใช้ได้ You can do so many things. So we should take advantage. เราควรที่จะ And you can read all the books if you know English. ช่วยโอกาสนั้น You can find all the lectures. ประโยชน์ของ ควรใช้ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตให้ถูกต้อง So, and if we keep reading daily Bhagavatam, แต่ถ้าเราพยายามอ่านบอกว่าทำทุกๆวัน gradually we'll actually realize Krishna fully. แล้วพวกเราก็จะได้รู้แจ้งคริชนา You don't have to really, we can't fully understand it, but because Krishna is inconceivable. เราไม่สามารถที่จะเข้าใจคริชนาได้เต็มอย่างเต็มเปี่ยมเพราะคริ But ช we นา can relish the association, แต่เราสามารถที่จะรับการคุมหาสมาคมได้ all the Narada Muni and พระรูป Shiva, Brahma, everybody, Prahlad, ประหลาดมหาราชนารมุนีเราจะได้รับการสมาคมโดยผ่านทางสรีมังกรธรรม can associate directly reading. เวลาเราอ่านเราก็จะได้คบหาสมาคมกับสาวกผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้น All right, so that's good enough. It's nice to see so many people here มา again, นาบอกดีใจมากที่ได้เห็นสาวกหลายท่านตรงนี้ more than ever. Good morning. So thank you all. ขอบคุณมากค่ะ Keep bringing more, finding more and more ways. ให้เราช่วยพาเพื่อนกันมาเยอะๆขึ้นเรื่อย Everybody is looking for Krishna. ๆทุกคนมองหาคริชนาอยู่ They don't know them. พาเขามา Prabhupada, when they ask how many devotees do you have, he would sometimes say 10,000. บางคนมาถามโปรดปานว่ามีสาวกกี่คนโปรดปานบอกบางครั้งก็บอก10,000 คน Sometimes say we have unlimited. บางครั้งก็บอก Everyone ว่า is a devotee. มีเยอะมากเลย ไม่จำกัด They just เพ don't ราะว่า know. เป็นสาว They เพราะ don't ทุก know คนเป็น they're, สาวกอยู่แล้ว they don't know they're devotees. แต่ว่าเขาไม่รู้เฉยๆว่าตัวเองเป็นสาวก Work is to wake them up. หน้าที่ของเราคือปลุกให้เขาตื่นให้เขารู้ตัวว่าเขาเป็นสาวกของคริชนานะความจริงแล้ว Don't know who you are. ให้รู้ว่าเธอเป็นใคร People think they know who they ทุกคนคิดว่าเขารู้ are. I read once in the airport when you check in. ที่สนามบินเวลาเราเช็คอินเข้าไป So in America, that there was some kind of storm and the flight was canceled. มีพายุเข้ามาแล้วก็เลยเที่ยวบินเนี่ยก็ถูกแคนเซิลไป So, everybody was in line and the girls just going crazy trying to give people different flights. แล้วก็ทุกคนก็ต่อแถวกันใหญ่เลย Everything is overloaded. ผู้หญิงที่ทำงานก็แบบโอ้ยุ่งมากเลยพยายามที่จะหาไฟลท์ใหม่ให้ So one guy pushed to the front. He said, I have to go on this flight. Get me on this flight. แล้วผู้ชายคนหนึ่งก็บอกว่าแบบพยายามพักแล้วฉันจะต้องไปไฟลท์นี้แหละไม่ต้องมาแคนเซิลเลยจะต้องไป And she said, I can't do that. ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าแอดรอนเขาบอกว่าทำ They ไม่ได้ have to keep cool. They can't get angry or เป็น fight. สไตล์ คนที่ทำงานผู้หญิงคนนั้นก็จะโกรธตามผู้ชายคนนั้นไม่ได้ต้องใจเย็น So this guy was very puffed up rich man. แล้วคนผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นคนหญิง Do you know who I am? Do you know who I am? รู้ไหมฉันเป็นใคร She said, no, I don't. So she took the microphone แล้วก็เลยหยิบไมโครโฟนขึ้นมาผู้หญิงคนนั้น and she said, ladies and gentlemen, attention. สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีค่ะเราไม่สามารถยกเลิกเที่ยวการบินดีได้นะคะขอประทานอภัย There's a man who doesn't know who he is. เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร
Said somebody please help him. ช่วยเหลือบุคคลมาช่วยเขาด้วยว่าเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร So he went away. ใช่คนนั้นก็เลยหนีไปเพราะเหมือนมาหลังว่ารู้ไหมฉันเป็นใครจะมาบอกว่าฉันเป็นใครแต่ความจริงมันเป็นคำถามเลย So รู้ like ไหมฉันเป็นใคร when you're children, you know, your parents are proud when you can say, you know, my name is Kanupriya and I live at such and such and my phone number is, you know, then your parents think, oh, my child is so smart. But they don't know who you are unless you know you're a servant of Krishna. เหมือนกับการนุปริยายกตัวอย่างพ่อแม่ก็บอกว่าเนี่ยมีลูกสาวชื่อการนุปริยาใช่ไหมเรียนอะไรอายุเท่าไหร่เขาก็จะบอกโอ๊ยลูกนี่เก่งหรือว่าดีหรืออะไร แต่ว่าความจริงไม่มีใครรู้ตัวเขาได้นอกจากเราจะรู้ตัวเราเอง So ถ้าเราไม่รู้ว่าเราเป็นผู้รับใช้ของคริชนาเราก็เท่ากับไม่รู้กับตัวเองไม่รู้จักตัวเอง where are you from? From Krishna, like everybody's from ถ้า Krishna. ทุกคนถามว่ามาจากที่ไหนเราจะบอกว่ามาจากคริชนาเพราะว่าทุกคนมาจากคริชนา You're from America. We met some men yesterday, Dharma's friends. So he said, oh, you have your American accent still. มีคนมาเจอมาได้คนหนึ่งแล้วก็บอกว่าเธอยังมีสำเนียงอเมริกันอยู่เลยนะ In America, there's no such thing as an American accent. They don't talk about accent We don't have such thing as a There's no American accent. ไม่มีคำว่า American accent ที่อเมริกา We have California accent, Texas accent, Southern accent, New York accent, Boston. They're all different. different Yeah. You've never been, you know. I never been ที่อเม English. ริกาเนี่ยไม่ได้มีสำเนียงอเมริกานะแต่จะมีสำเนียงของบอสตันสำเนียงนิวยอร์กสำเนียงเมืองหนึ่งสำเนียงหนึ่ง Like when I was living in California, people talk really fast. มาได้อยู่ที่แคลิฟอร์เนียคนก็คุยภาษาสำเนียงอย่างนั้น Then we went and were distributing books in Oklahoma. And people talk real slow. แล้วเวลาไปแจกจ่ายหนังสือสลาม And they'd say, slow down, boy. You know. อ๋อที่เมืองหนึ่งจะพูดเสียงเบาเมืองหนึ่งจะพูดเสียงดังแคลิฟอร์เนียจะพูดเสียงดัง Where people are from by their accent. ที่อเมริกาจะรู้ว่าคนนี้มาจากไหนโดยการ But in other countries, they think, where I come from, they call it no accent. ที่มาได้มาเนี่ย They teach radio announcers this way, because everybody can understand. พูด มาจากไหนใช่ไหมบอกว่าไม่มีแอค It's เซนต์ science. ไม่มีสำเนียง It's no แค่ accent. พูดให้คนเข้าใจ Because some people have trouble, they hear somebody from Boston, and then they, you know, what? But just neutral, but they call it American. ความจริงสำเนียงที่พูดเนี่ยแค่เป็นพูดธรรมดาแต่ว่าคนมาเรียกว่าสำเนียงอเมริกา And now in India, you know, the puffed up little Indian boy, I said something, he said, could you speak English, please? โอ้เด็กผู้ชายที่อินเดียที่ Because they learn this. เขามาได้พูดแล้วบอกว่า Can you speak English please ช่วย They พูด learn ภาษา this อังกฤษ 100-year-old British way of speaking English. เพราะว่าจะพูดแบบภาษาอังกฤษเขาจะหาว่าสำเนียงวันนี้เป็นอเมริกา I don't know if Thai has all those. เขาอ้างกัน Thai maybe has that too for the north and the south. if they go abroad and study from No, but US No, in Thai. inside Thai. อ๋อเป็นคนละเรื่อง Yes we have 4 languages in Thai No, but yeah, not different. แอคเซนต์ Accent. มันไม่ใช่ accent เป็นคนละภาษาเลยอะมี You can tell where people are from. สำเนียงกันด้วยแล้วก็มีคำ In Japan, they know if someone's from Osaka or Yes someone's yes from yes Kyushu. we have I don't know, a little bit, but they In say Thailand things also, differently. Yeah, Isa is different. Anyway, we're not any of those things, you know, that's all temporary. Can change. we are not any of those. Like if an actor in a movie, they have to learn, จำเป็นต้องไปโฟกัสที่เรื่อง you know, if they're going to play a Russian, they have to learn a Russian accent or เหมือน something. แบ They have บ to go ดา to ราใน school. หนังถ้าจะต้องเล่นเป็นคนรัสเซียก็ต้องเรียนภาษารัสเซียหรือว่าต้องรู้ว่าคนรัสเซีย They พูด have ยัง to ไง study, so they can talk different. เราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น
Lord Chaitanya, when he played the drama, he was playing Lakshmi. เจตนามารู้เวลาที่เล่นละครนั้นเล่นเป็นลักษมี And Sachimata was wondering, who is that? และ actor? สัชิมาตาเนี่ยแม่มองเจตนาก็บอกว่าเอ้ยคนนั้นใครอ่ะแต่ He ว่า was ลูกตัว such เอ a ง so good actor that even his mother couldn't recognize. เพราะว่าเจตนาบอกเนี่ยเล่นละครดีมากจนแม่จำลูกตัวเองไม่ได้ So we're convinced that we're something else. You know. I'm this body, but we're not. เราพยายามที่จะบอกกับตัวเองว่าเราเป็นร่างกายนี้แต่ความจริงเราไม่ใช่ร่างกายนี้ไม่ใช่คนประเทศไรเลย The Mayavadis can realize that. แต่มายาวดีเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าใจตรงนี้ได้ I heard one, he teaches his meditation. And they just have a mantra, I'm not this body and I'm not the mind. But they don't have any idea what they are. มายาวดีจะสอนว่าฉันไม่ใช่ร่างกายนี้และฉันไม่ใช่จิตใจนี้แต่เขาไม่เข้าใจว่าเราเป็นใครเขามีเหมือนกับเขาพยายามพูดแต่มันตราแบบนี้ We have a, you know, I am the servant of Krishna. แต่พวกเราเป็นผู้รับใช้ของ Everyone คริ is ช the นา servant of Krishna. ไม่ใช่แค่พวกเราทุกคนเป็นผู้รับใช้ของคริชนา Ishvara, Ekala Ishvara Krishna, Arsa Britya. There's only one supreme controller, it's Krishna. มีพระเจ้าสูงสุดผู้ควบคุมทุกอย่างแค่หนึ่งคนเท่านั้นนั่นคือกฤษณะ And everyone else is his servant. และนอกจากกฤษณะแล้วทุกคนเป็นแค่ Very ผู้รับใช้ simple. That's why we get a name Das. เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราอุปสมบทแล้วผู้ชายจะได้รับชื่อนามสกุลเป็นดาส And we should, you know, actually, when people ask, what is your name? We should say, I am Das of Das. แต่เวลาคนถามว่าเราชื่ออะไรเราควรใส่ข้างหลังไปด้วยว่าดาส Krishna name, but then we might think, you know, I'm Krishna. ถ้าเราพูดแค่ชื่อเราจะได้ชื่อเดียวกับกฤษณะถ้าเราไม่ใส่ข้างหลังไปเราจะคิดว่าเราเป็นกฤษณะ When ต้องพูดดาสหรือว่าเดวิดาสด้วยเวลาใครถามชื่อเรา I don't know if you know Navyogendra Swami. แล้วเราเรียนรู้สึก เรารู้จักนาเวทโยเกนเดรสวามีไหม He's from a Kashmiri Brahmin family. มาจากแคชเมรีบราหมณ์แฟมิลี่เป็นพราหมณ์มาจากครอบครัวพราหมณ์ And they're, amongst all the Brahmins in India, they're especially proud. ในอินเดียจะมีพราหมณ์เยอะมากแต่ว่าพราหมณ์ประเภทเนี้ยที่มาได้มาเนี่ยเป็นพราหมณ์ที่แบบสูงมากที่อินเดียที่ทุกคนยอมรับ So when he first was going to temple, he was very just coming, but somehow he was massaging Prabhupada. แต่มาได้มาเนี่ยมาที่วัด แต่ว่าถ่อมตนมากมานวดมาแล้วแต่มานวดโปรปาเลย He told me, so Prabhupada said, what is your name? แล้วโปรปาก็ถามว่าคุณชื่ออะไรคะ My name is Yogendra Kumar Sharma. ก็พูดโยเกนดา Kumar Sharma. กุมารชาร์ Sharma is the top ชาร์มาครอบ Brahmin. So Prabhupada looked at him and said, your name is Navyogendra Das. โปรปาถูกส่งบทไปเลย And he initiated. yes That was his initial. โปรปาก็ให้ชื่อไป He came out and the devotees were shocked. แล้วก็ใช้สัน He ดา just ส started coming. นะออกมาแบบรู้สึกตก Prabhupada ใจ said, มาก he told me, he said Das so loud. และมาเคยเล่าบอกพูดดาสกับยาดาสกุลเดียวกันหมดเราเป็นครอบครัวเดียวกัน Das, Anu Das. ดาสอนุดา The ส servant of the servant. เป็นผู้รับใช้ของผู้รับใช้ของผู้รับใช้ของผู้รับใช้อีกทีหนึ่ง So remember that. โปรดจำสิ่งนี้ไว้ The servant of Prabhupada said, I'm a servant of everybody. เป็นผู้รับใช้ของชิลโปรปาและเป็นผู้รับใช้ของทุกๆคนที่นี่ Okay, so how do you say kapkun? ขอบคุณครับ Spasibo. สบายสิวะ Arigato. In Greek they say, they have a good, very good way. They say Hari, Harishto. Means thank you, Hari. ภาษากรีกเราให้ So they get a lot of benefit. If they're nice people, they say thank you all the time. Demons don't say thank you. คนที่เป็นคนดีจะชอบพูดขอบคุณแต่พวกมารคนที่ใส่ไม่ดีไม่ชอบพูดขอบคุณ They say give me more. เพราะว่าให้ Two more. ขออีกไม่ยอมขอบคุณจบเรื่องนี้ But we should, gratitude is the best attitude, and
should always be thanking Krishna and thanking all the devotees. เราควรมีจิตสำนึกที่ดีในการขอบคุณสาวกทุกคนขอบคุณคริชนา When did you paint it yellow? Recently? 1 year, 1.5. Maybe I saw it. It looks so much better than white. Also upstairs. Yeah. Yeah, and it's a So very when good, they printed Panjabi. very good paint job. It's very smooth. Nice. Niyam, Yogaram, Expert. Gopal, Expert. and thank you. she also has. They do Oh, by yeah? themselves. Yeah, good. อาจารย์ But I'm still waiting for Mother Priya to paint some flowers on the pillars. อาจารย์มาเพื่อช่วยเพ้นดอกไม้ All of ตามเสาต่าง Yeah, ๆ nice วินดาวันมีวินดา flowers. เสา With some more life. She is also a sculptor. She can do an it. artist Artist. Huh? She's a sculptor. Oh, yeah? She studying sculpture. All right. Good. You'll make some deities. Is that altar picture fading out a little ปั้น bit? พระปฏิมาเลย Because the sun kind of shines. Colors aren't as bright as the sun. But looking good. ความจริงป้าหลานอะไรนะการนำพิชนาเสียงเพราะไม่ต้องดูคิด Okay, so we stop. Shrimad Bhagavatam ki jai. Hey back to Vrinda ki jai. จะ 2000